Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus yom, nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Kuv yog Zuag, hnub no kuv yuav rov qab los tham txog peb tuam txhab npov ib xab IELTS xab khoom mus Meskas teb rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus tau paub thiab yom. Yog li ntawd peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj xa khoom tau rau nej txhua leej txhua tus thiab yom. Tsis tag li ntawd xwb, peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj ua nplees tib si rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab. Peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj txais neeg nrog peb txais khoom nyob rau hauv Nplog teb thuaj loj pab thej laus nyob rau hauv kom yus kheem thoob plaws hauv Nplog teb no thiab yom. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, kuv yuav los hais txog kev xa khoom mus Meskas teb rau sawv daws tau paub dua ib zaug ntxiv thiab yom. Kev xa khoom mus Meskas teb nws muaj peb tug nqi. Nqi thib ib siv sij hawm 5 hnub ham 7 hnub txog. Nqi thib ob siv sij hawm yog 14 hnub rau 21 hnub txog. Nqi thib peb siv sij hawm yog 21 hnub nce mus. Yog nej leej twg xav paub tus nqi txog qeeb txog sai thiab sau ntaub sau ntawv tau rau kuv los yog tias hu tau peb tuam txhab npov ib xab IELTS tus npawb xov tooj uas 0305564077, hu tau ib yam nkaus thiab los yog sau ntaub sau ntawv hu tau rau kuv, tiv toj rau kuv los tau ib yam nkaus thiab yom. Yog li ntawd peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj xa khoom mus Thaib teb thiab xa khoom nyob rau Nplog teb no tau rau nej txhua leej txhua tus thiab. Peb kuj xa khoom mus Meskas teb thiab xa Meskas teb los thiab, peb xa khoom phais noj phais nais, xa khoom tawm mus tawm los rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab yom. Leej twg muaj khoom xav xa mus rau Meskas teb thiab mus rau Thaib teb thiab xa khoom nyob rau Nplog teb thiab mus rau Suav teb Nyab Laj teb los peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj xa tau tib si rau nej txhua leej txhua tus thiab yom. Txhob ua siab deb thiab, leej twg xav xa khoom mus rau qhov txhia qhov chaw los peb xa tau tib si rau nej thiab, tiv toj tau rau kuv los yog tus npawb xov tooj npov ib xab IELTS kuv muab tso rau saum tau ib yam nkaus thiab yom. Yog li ntawd kuv kuj los tham txog kev txais neeg nyob rau Nplog teb no thiab yom. Peb lub tuam txhab npov ib xab IELTS kuj txais tib neeg nrog peb txais khoom npov ib xab nyob rau hauv peb lub tuam txhab npov ib xab IELTS nyob rau Nplog teb no thiab. Peb yog txais cov muaj hnub nyoog 18 xyoo thiab peb yog txais thuaj pab thej laus nyob rau Nplog teb no, txais thoob plaws 18 lub kheem, nyob rau thub thub kheem, nyob rau txhua txhua lub npab, txhua txhua lub moos, txhua txhua lub kheem thiab yom. Peb yuav txais ib lub zos ib tug neeg, ib lub zos ib tug neeg thiab. Yog leej twg nyiam ua thiab txaus siab thiab xom cai no los sau ntaub sau ntawv rau kuv thiab hu tau thiab. Peb kuj yuav muab 10 pua xias rau tus neeg nrog peb txais khoom nyob rau hauv Nplog teb no thiab. Peb yuav txais ib lub zos ib tug neeg thiab. Leej twg nyiam thiab xav txais thiab xav ua no los txhob ua siab deb thiab hu tuaj tau los yog sau ntaub sau ntawv tau rau kuv tau ib yam nkaus thiab yom. Peb kuj yuav muab 10 pua xias rau tus neeg nrog peb txais khoom npov ib xab nyob rau hauv peb lub tuam txhab npov ib xab IELTS hauv no tau ib yam nkaus thiab yom. Kuj zoo siab tau txais txhua leej txhua tus thiab yom. Yog li ntawd kuv kuj yuav los hais txog kev ua nplees thiab. Peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj ua nplees tib si rau nej txhua leej txhua tus thiab. Yog nej leej twg xav ua nplees, xav ua khaub peeb, xav ua hum phwb thiab xav tsim xab npum zoo pob zoo hiav, xav ua khlias pleev kom zoo pob zoo hiav, xav ua xab npum da dej dawb mos, ua xab npum noj xub ntiag, ua xab npum ntxuav ib ce kom dawb mos, ua ib puas yam tsav, ua qhau los ceej, ua mis, ua qhov fim, ua ib puas yam tsav, mus rau khaub peeb, mus rau tshuaj zawv plaub hau ib puas yam tsav, los peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj ua tau tib si rau nej txhua leej txhua tus thiab. Yog nej leej twg xav ua nplees thiab xav tsim tuam txhab thiab xav ua roj khoom nplees, xav ua nplees los peb tuam txhab npov ib xab IELTS kuj ua tau tib si rau koj thiab. Tsis tas li ntawd xwb, kuj tseem yuav pab nrog koj mus khiav ntaub khiav ntawv kom tiav rau koj los yog kom raug txoj cai rau koj thiab. Kuj yuav pab nrog koj mus ua mus tsim mus ua khiav kom tau ib nplees kom tiav hlo rau koj thiab yom. Yog li ntawd leej twg xav ua nplees, xav ua ib puas yam tsav, ua khaub peeb, ua xab npum, ua khlias, ua ka dej ib puas yam tsav los peb lub tuam txhab npov ib xab IELTS kuj ua tau tib si rau koj thiab, kuj pab nrog koj mus khiav ntaub khiav ntawv thiab, kuj pab nrog koj mus ua kom tau ib nplees rau koj thiab. Yog leej twg nyiam ua thiab xav ua nplees no los txhob ua siab deb thiab hu tuaj tau thiab yom. Tus npawb xov tooj yog 02030564077, hu tau ib yam nkaus thiab los yog sau ntaub sau ntawv rau kuv tau ib yam nkaus thiab yom. Yog li no kuv kuj yuav los hais txog kev yuav khoom nyob rau txawv teb chaws thiab. Ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg uas tsis muaj lub qhab, tsis muaj txheeb muaj ze nyob rau txawv teb chaws, tab sis koj nyiam khoom txawv teb chaws uas koj tsis paub nqus los yog tias tsis paub nrhiav yuav kom tau no los koj kuj txhob ua siab deb thiab. Yog koj nyiam cov khoom nyob rau txawv teb chaws, koj xa duab, xa cov khoom, xa cov duab thiab xa lub npe ntawd xa tuaj rau peb tuam txhab npov ib xab IELTS, kuj yuav pab nrog koj mus tshawb thiab mus nrhiav yuav kom tau yam khoom ntawd kom tau rau koj raws li koj siab xav thiab yom. Xws li khaub ncaws sov, khaub ncaws nyias, khaub ncaws poj niam txiv neej, khaub ncaws nyuam tub nyuam ntxhais, khoom noj khoom haus, Khoom siv puas yam tsav mus rau khaub ncaws sov khaub ncaws nyias, khau qhwv khau xeem khau qis khau nyias, mus rau koob thaij xov tooj npauj ntseg ib puas yam tsav qhaub peeb, khoom txiv neej khoom me nyuam yaus khoom poj niam khoom ua zoo nkauj zoo nraug ib puas yam tsav. Yog koj nyiam cov khoom nyob txawv teb chaws koj tsis muaj lub qhab tsis muaj txheeb muaj ze pab yuav pab neeg rau koj no los koj kuj txhob siab deb thiab. Koj xam maj rub lub npe los yog tias sau lub npe thiab xa cov duab ntawd tuaj rau peb tuam txhab npau xab ab auj. Kuj yuav pab nrog koj mus tshawb thiab mus nrhiav yuav cov khoom uas koj nyiam koj xav tau ntawd tas kom tau rau koj raws li koj xav tau yam nkaus thiab zoo siab tau txais nej txhua leej txhua tus thiab yom. Tsis tas li ntawd xwb, peb xa khoom rau nej txhua leej txhua tus thiab. Peb xa khoom tawm mus tawm los thiab peb xa khoom mus Thaib teb thiab xa mus Mes Kas teb thiab peb kuj xa Mes Kas teb los thiab peb xa khoom nyob rau Nplog teb no rau nej txhua leej txhua tus thiab. Peb kuj xa khoom mus Suav teb thiab mus Nyab Laj teb tau rau nej txhua leej txhua tus thiab. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, yog nej leej twg xav xa khoom mus Mes Kas los peb kuj xa tib si rau nej thiab yom. Kuv yuav los hais ib lwm ntxiv dua kev xa khoom mus Mes Kas. Kev xa khoom mus Mes Kas nws muaj peb tug nqi. Nqi thib ib siv sij hawm 5 hnub 7 hnub txog. Nqi thib ob siv sij hawm 14 hnub rau 21 hnub txog. Nqi thib peb yog 21 hnub nce mus. Yog nej leej twg xav xa khoom xav paub tus nqi txog qeeb txog sai thiab xav paub lais laj ib hais tias 1 kis lus txog rau 100 kis lus, 1 khij mus txog rau 1 kis lus mus ham 100 kis lus es tus nqi li cas xav paub lais laj ib thiab no los sau ntawv sau ntawv rau kuv los yog tias hu tau tus npawb xov tooj npawb xab ab auj 0303640777 hu tau yam nkaus thiab. Kuj zoo siab tau txais txhua leej txhua tus thiab yom. Yog li ntawd kuj muaj lus ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus thiab nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus.